Håfa adai, ke lo ke, ya bienvenidu para i iyo-ku video put i Dominikånu. Yanggen un fumino' CHamoru, yan sumåsaga hao gi Islas Marianas, siña un fansai hao. Håfa Dominikånu? Pat taotao månu i Dominikånu siha? Månu na gaige i Repúblika Dominikåna? Pues på'go, bai hu esplika todu. Ya-ña i Dominikånu mama'fiesta. Maguaya u fanggosa i lina'la'. Achokka' chågo' i distånsia entre i dos tano'-ta, guaha parehu siha na kostumbre-ta. Hami i mandominikånu, mañasagan ham gi isla tropikåt. Parehu ha' hamyo. I lengguåhi, i estoria yan i lugåt geográfiko, i anai guaha diferensiå-ta. Lao siguru yu' na siempre hu siente parehu ha' gi gima' i CHamoru komu ha bisita ya Dominikåna. Manbanidosu ham ni kutturan-måmi, i estorian-måmi yan i islan-måmi. Debi di un bisita este na sen bunitu na tano' i Repúblika Dominikåna. An un mali'e' hao yan un Dominikånu, saluda yan i chålek, yanggen ya-mu nå'i like, påtte yan suskribi. Nihi ya ta nå'i dångkolo na aplauso pat na'palangpang kanai-miyu para i primet na Dominikånu na fumino' CHamoruyi hit todos. Guaha meggai siha na CHamoru ni malago' ya u satba i lengguahi-ta yan mantieni i kutturå-ta gi Islas Marianas kontodu hami gi sanlågu. Lao nisisita ta fanhasso na siempre u tutuhon ya u kabåles todu empeñu bidan-mimiyu yanggen en tutuhon fumino' CHamoru på'go. Båsta i mamaila' na klas CHamoru, båsta gi unos kuåntos na dias, båsta agupa', sino tutuhon på'go na dia, yan på'go na minutu an un kuentusi taotao. Para akeyu yanggen ti CHamoru, lao hunggan nesesåriu na todos i taotao i hilo' i tano' ya u fanmatungo' na låla'la' ha' i lengguahi-ta. Así a los chamorros. Si ustedes no van a comenzar a hablar en el chamorro, pues habla en español, la lengua que más pega con nuestra identidad, nuestra cultura, historia y lenguaje. Gracias por ver el video. Y no se olviden darle like, apoya a nuestro dominicano hablando chamorro, compártelo y suscríbanse, put fabot. Bienvenidu para i iyo-ku video put i Dominikånu. Yanggen en tungo' fumino' CHamoru,